Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuh wa natubu ilaihi wa nastaghfiruh wa na'udzu billahi min syururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudhillalah wa may yudlil fala hadiyalah. Asyhadu an la ilaha illallah wahdahu la syarikalah wa asyhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluh. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri. Wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' huwas sami'ul 'alim. Bismillahilladzi la yadurru ma'asmihi syai'un fil ardi wala fis sama' wa huwas sami'ul 'alim. Allahumma innaka afuwun tuhibbul 'afwa fa'fu 'anna. Ya Allah, ya Tuhan kami, Engkau adalah Zat yang Maha Pemaaf. Dan Engkau Zat yang suka memberi kemaafan. Maka maafkanlah dosa-dosa kami, ya Allah. Dosa kedua ibu bapa kami, dosa ahli keluarga kami, dosa guru-guru kami, dosa seluruh orang mukmin dan mukminat, sama ada yang masih hidup atau yang sudah meninggal. Allahumma ij'alna min utaqaika minan nar. Ya Allah, ya Tuhan kami, jadikanlah kami hamba-hamba-Mu, tergolong termasuk hamba-hamba-Mu yang Engkau merdekakan daripada siksa api neraka. Allahumma stajib du'aana. Amin ya rabbal alamin. Muslimin muslimat, para pendengar yang dirahmati Allah sekalian. Seperti biasa, saya ingatkan diri saya sendiri, marilah kita ikhlaskan niat kita masing-masing.
untuk mengkaji firman Allah. Allah yang Maha Suci, yang punya sifat An-Nur. Kita kaji firman-Nya yang suci dan juga diberi sifat Nur. Disampaikan oleh Malak Jibril, malaikat yang suci, yang tercipta daripada nur. Diberikan, diterima oleh Nabi yang suci, Muhammad sallallahu alaihi wasallam, yang juga diberikan gelaran oleh Allah sebagai nur. Maka jika kita mahu Allah An-Nur berkenan memberikan firman-Nya An-Nur, dibawa oleh malaikat yang tercipta nur, maka hati kita mesti ada nur. Salah satu daripada memastikan hati ini bercahaya, mengikhlaskan niat, memurnikan tujuan beramal semata-mata karena Dia yang Maha Nur. Membuang sifat-sifat yang tercela, mengeluarkan sifat-sifat yang tercela, dan menghiasi hati dengan sifat-sifat yang terpuji. Ibu segala sifat yang terpuji adalah al-ikhlas. Itulah salah satu cara yang paling berkesan untuk memberikan nur di dalam hati kita masing-masing. Ini penting kerana seperti mana yang dinyatakan tadi, bagaimana Allah yang punya sifat An-Nur hendak menyampaikan firman-Nya Al-Quran yang juga sebagai nur, diamanahkan, dibawa oleh malaikat yang tercipta daripada nur. Bagaimana nur yang sebenarnya ini akan mau masuk dan sebati dan hati dan jiwa manusia, kecuali mesti telah ada padanya nur. Tidak mungkinkah? Itu tak mungkin Quran An-Nur dapat menyatu dengan hati yang masih kotor. Minta maaf mungkin dengan mengkaji Al-Quran, jika hati belum bersih, kita dapat ilmu. Maklumat Al-Quran, informasi Al-Quran masuk dalam pikiran kita. Masuk dalam memori kita. Sehingga dengan itu kita hanya baru tahu ini boleh, ini tak boleh. Ini lurus, ini bengkok. Ini jalan ke surga, ini jalan ke neraka. Ini dosa, ini pahala. Itu maklumat. Ilmu yang masuk dalam fikiran kita akan nak belajar. Tapi bila hati belum suci, sebanyak manapun ilmu yang ada di dalam kepala, tidak dapat mengubah perangai seseorang.
Fikiran faham tapi hati belum mau menerimanya. Tahu itu benda suruhan tapi masih berat untuk melakukannya. Tahu itu larangan tapi hati masih enggan meninggalkannya. Pasal apa? Maklumat Al-Quran hanya sebagai maklumat, hanya sebagai ilmu, hanya sebagai koleksi fikir. Yang belum mampu menggerakkan hati terbuka melakukannya. Apakah ini bermakna Al-Quran tidak mempunyai kemampuan yang cukup, kekuatan yang cukup untuk membuka hati kita? Jika sekiranya hati kita belum terbuka mengikuti Al-Quran, bukan bermakna kekuatan Al-Quran belum cukup kuat. Bukan karena Al-Quran tak cukup kuat. Minta maaf, mungkin hati kita masih terlalu keras. Kotoran-kotoran atau dalam bahasa Arabnya yakni sifat mazmumah masih terkumpul. Sebab itulah mengikhlaskan niat dalam apa saya urusan semata-mata karena Allah itu adalah segala-galanya. Saya yakin semua telah belajar hadis. Ya, bahasa yang paling mudah hadis 40 lah. Hadis yang hebat sekali. Pertama dari Imam A'malu bin Niyat. Imam As-Syafi'i rahimahullah pernah memberi komentar tentang hadis innamal a'malu bin niyat wa innamal likulli imri'in ma nawa dan seterusnya ila akhir hadis. Ulama sahabat Imam Syafi'i pernah berkomentar bahwa nilai hadis itu, hadis tentang niat, itu 1/3 agama. Allahu Akbar. 1/3. Belum itu ada 1/3 lain, ada 1/3 lain. Beliau sangat memahami betapa pentingnya, betapa pentingnya kedudukan nih yang ada dalam hati. Kalau saya boleh gunakan bahasa yang mungkin agak keras dan tegas, mengisi otak, memberi otak dengan ilmu jauh lebih mudah. Jauh lebih mudah. Dibandingkan dengan mempersiapkan hati, jiwa untuk menerima ilmu yang telah difahami oleh otak tersebut dan seterusnya mengamalkannya. Bahasa mudah, mengisi otak dengan berbagai ilmu relatif lebih mudah daripada membersihkan hati daripada sifat-sifat tercela sehingga hanya ada ikhlas yang dengannya hati bercahaya sehingga cahaya ya akan mudahlah sebati menyatu dengan diri kita. Sehingga kata orang bijak pandai, Quran tidak hanya di kepala, difahami, tapi Quran sudah berada di dalam hati. Jamaah boleh bincangkan, jamaah boleh diskusikan. Ketika ada sahabat jumpa Aisyah radhiyallahu anha yang ingin mengetahui seberapa hebat kepribadian Rasulullah, akhlak Rasulullah sehari-hari. Yalah mereka hanya dapat melihat akhlak Nabi ketika Nabi berada di tengah-tengah mereka. Di masjid ke sahabatnya. Tapi di rumah,
Maka tentu yang paling tahu keluarganya, yakni istrinya. Ketika ditanya tentang akhlak Nabi, apa jawab Aisyah radhiyallahu? Istri Nabi yang paling cerdas ini menjawab, kana akhlaquhu sallallahu alaihi wasallam Al-Quran. Kalau kamu nak tahu, wahai saudara-saudaraku, tentang akhlak Nabi ini seperti apa, akhlak Nabi itu Al-Quran. Jadi Al-Quran rupanya bukan di otak Nabi, bukan dibaca, sudah sebati gerak-gerik Nabi. Jadi Quran itu telah diterjemahkan oleh Nabi dalam tindakan dan perbuatannya. Bolehlah Nabi SAW di Al-Quran berjalan. Quran berjalan itu Rasulullah. Bayangkan. Sehingga boleh kata tidak ada satu huruf pun dalam Al-Quran, ibaratnya, yang Nabi belum amalkan. Tidak ada. Jangankan satu ayat, satu huruf pun, ibaratnya. Tidak ada yang Nabi belum praktikkan. Dalam tindakan nyata ya, bukan dalam ucapan, bukan dalam pembentang. Nabi tak bukan sekarang Nabi jelaskan, Nabi sudah jelaskan. Tapi Nabi bukan sekarang telah jelaskan, telah praktikkan. Sudah menjadi akhlak. Sehingga patutlah Allah yang Maha Agung sekalipun, yang Maha Mulia sekalipun, mengiktiraf, mengakui Muhammad ini, innaka la'ala khuluqin azim. Muhammad, sungguh engkau ini berada di atas budi pekerti yang agung. Allahu Akbar. Budi pekerti Nabi, Allah akui ala, berada di atas dia. Dan akhlak itu letak di mana? Gerakan-gerakan luar diarahkan oleh siapa? Oleh hati. Akhlak di sini. Bila di sini sudah baik, yang keluar nanti jadi baik. Kalau di sini belum baik, yang keluar baik, itu namanya pura-pura. Minta maaf. Di dalam tidak baik, keluarnya baik. Ya, pura-pura sopan, pura-pura ramah, pura-pura membantu. Tapi di sini masih kotor. Bukan karena Allah, apa namanya? Munafik kan? Allahu Akbar. Ini yang kita paling takut ya sekalian. Sebab itu saya tak jemu-jemu mengingatkan diri saya sendiri. Nak buat apa saja, pastikan niatnya karena Allah. Karena hanya ikhlas karena Allah sahajalah. Hati ini makin bercahaya, makin bersih-bersih. Sehingga ilmu tidak hanya masuk ke sini, ilmu akan melekat, mau menyatu dengan hati, bukan hanya tersimpan di sini. Mudah-mudahan Allah bantu kita untuk mencapai apa yang kita inginkan ini. Jemaah sekalian, kita akan teruskan siri kajian tadabbur kita. Surah Hud. Minggu lepas selesai sudah, kita telah bicarakan ayat yang ke-67 daripada surah Hud. Banyak pengajaran yang boleh kita ambil daripada ayat 67 itu. Ayat yang menyatakan tentang siksaan yang Allah timpakan pada kaum Thamud, kaum Nabi Saleh, karena kekufuran mereka terhadap Allah dan Nabi Saleh. Azab yang Allah timpakan dengan pelbagai istilah yang masing-masing memberikan maklumat yang luar biasa telah kita pelajari.
azab yang Allah timpakan, Allah sebut sebagai sayhah dalam ayat ini. Dalam surah Al-Haqqah sebut sebagai Taghiyah. Sementara dalam surah Fussilat Allah sebut sebagai Sa'iqah. Dan dalam surah Al-A'raf Allah sebut sebagai Rajfah. Walaupun mempunyai 4 istilah, tapi ini merujuk kepada benda yang sama, rahsianya telah kita pelajari minggu lepas. Jadi tidak perlu diulangi. Yang kedua yang juga telah kita pelajari, maksud saya, tidak syak lagi bahawa setiap azab yang Allah timpakan kepada hambanya pasti berpunca daripada dosa yang dilakukan oleh hamba tersebut. Jadi azab adalah akibat langsung daripada dosa. Kata mudah, tidak mungkin ada azab kalau tidak ada dosa yang dilakukan. Itu berbeza dengan musibah. Musibah boleh jadi berlaku kerana dosa yang dilakukan oleh hamba. Boleh jadi bukan kerana dosa, bahkan tanpa dosa. Karena musibah tidak selalunya bermaksud azab, tapi musibah juga bermaksud ujian. Sehingga semakin meningkat keimanan seseorang, maka semakin beratlah ujiannya. Jadi ujian, musibah yang ditimpakan pada seorang hambanya justru kerana peningkatan imannya, bukan kerana bertambahan dosanya. Lain hanya dengan azab atau iqab. Dan apa yang Allah timpakan kepada kaum Thamud yang kita telah pelajari itu berpunca daripada dosa. Tanpa dosa, azab tidak ada. Karena azab pasti akibat daripada dosa. Ini berbeza dengan musibah. Sedahsyat apa musibah yang Allah timpakan pada kaum Thamud? Allah gambarkan di dalam ayat yang berikutnya, ayat 68. A'udzu billahi minasy syaithanir rajim. Ka'an lam yaghnau fiha. Ala inna thamuda kafaru rabbahum. Ala bu'dal li Thamud. Ka'an lam yaghnau fiha. Ka'anna. Lalu ditakhfifkan jadi ka'an saja. Kalau dithaqilah ka'anna. Tapi kalau pakai anna ada tasdid. Thaqilah kena dinampakkan dia punya isimnya. Ka'annahu. Macam tu. Jadi dhamir sya'ninya kena nampak. Kalau dikhafifahkan, ka'an saja. Dhamir sya'ni yang menjadi isim kepada ka'anna kena buang. Ka'an saja. Jadi ka'alam asalnya ka'annahu lam yaghnam. Seakan-akan, seolah-olah lam yaghnau, mereka tidak pernah tinggal fiha di situ, di kampung mereka. Ala ketahuilah, inna Thamud, sungguhnya Thamud itu kafaru rabbahum, kufur kepada Tuhan mereka. Ala ketahuilah, bu'dan jauh, ai baid min rahmah. Atau bu'dan maknanya halakan, celaka, binasa, hancur. Di Thamud, bagi kaum Thamud.
Jemaah sekalian, ka'allam yagnau, ka'an, ka'allam yuqimu fi masakinihim. Selepas negeri mereka dihancur leburkan, dibinasakan oleh Allah, apa yang terlihat, ternampak selepas itu, seakan-akan tempat itu tidak pernah dihuni oleh manusia. Sepi, kosong. Wah, tempat itu asalnya meriah. Bandar yang telah membangun dengan pesat, dengan bangunan-bangunan yang ajaib, makmur, ramai. Nanti sejarahkan, bahkan pernah jadi ibu negara. Setelah penghuninya dihancurkan, tempat itu menjadi sepi. Seakan-akan tidak ada seorang pun pernah tinggal di situ. Ka'alam yagnau fiha. Ka'alam yuqimu fi masakin ini. Macam tak ada. Mana itu? Ya tinggal saksi-saksi bisu. Yalah bangunan-bangunan mereka itu saksinya. Ini bukit nih, tapi sekarang sudah menjadi bangunan mewah. Hasil kemahiran melukis dan mengukir, memahat yang mereka miliki. Tak mungkin ada bukit jadi tempat kediaman ini kalau tidak ada yang mengukir dan memahatnya. Tapi mana perginya mengukir? Mana perginya? Pembinanya ini. Lam yang ka'an, seakan-akan. Tak pernah. Lam masuk mudhari'. Tak pernah. Ya, hanya tadi saksi-saksi bisu. Ala inna thamud kafaru rabbuhum. Ini yang kedua. Mereka kufur. Rupanya mereka dibinasakan oleh Allah Subhanahu wa taala tanpa seorang pun yang tertinggal, tersisa daripada mereka, ya kecuali pengikut Nabi Saleh yang iman lah. Ini yang kukur maksudnya. Itulah akibat oleh sebab kekufuran mereka. Dan Allah tegaskan, ala bu'dan li Thamud. Bu'dan makna asalnya jauh daripada rahmat. Di sini bu'dan dalam Quran maknanya halakan, kebinasaan, kehancuran. Li Thamud. Jadi seakan-akan Allah memberitahu kita bahwa kaum Thamud itu memang berhak untuk dihancurkan. Layak, patut, berhak dihancurkan. Bukan hanya patut, berhak. Kalau orang berhak ditolong, baguslah. Oh, dia itu berhak ditolong. Dia berhak dibantu. Bukan hanya patut, berhak. Macam orang miskin, berhak menerima zakat. Bukan hanya patut diberi, berhak. Maknanya jika si miskin ini tidak meminta sekalipun, si kaya wajib memberikan. Karena dia berhak. Bahkan jika si kaya enggan, si miskin boleh memaksa. Menuntut apa yang dia haknya. Itu berhak. Kalau hanya patut, maknanya itu karena belas ihsan lah. Jadi zakat kan bukan hanya belas ihsan si kaya pada si miskin. Zakat itu kewajiban si kaya karena ia hak si miskin. Nah, kaum Thamud bukan hanya patut. Bukan hanya patut dibinasakan. Berhak dibinasakan. Dan li Thamud. Allahu Akbar. Wa'atharu Thamud kaum soleh masa hatal an bakiyah. Tetapi peninggalan mereka, kesan-kesan sejarah, al-athar at-tarikhiyah, bolehlah dilihat hingga hari ini. Allah kekalkan peninggalannya. Dengan dikekalkannya hasil tamadunnya, tapi dibinasakan penghuninya. Seakan Allah memberitahu, wahai manusia, tengok ni.
Kamu kagumkan dengan tamadun binaan yang kamu lihat. Ya, kami kagum, ya Allah. Mahir sungguh orang-orang ini. Hebat sungguh, tinggi ilmunya. Rajin bekerja. Apa agaknya ilmu yang mereka kuasai masa itu. Batu-batu besar mereka ubah menjadi tempat-tempat kediaman mewah, bandar, ibarat badan penempatan kosmopolitan, lengkap dengan segala kemudahan, termasuk pengairannya. Ini luar biasa kemajuan yang dicapai. Kamu kagum hasil karya dia, kami kagum ya Allah. Sekarang kamu tengok, di mana orangnya? Di mana orangnya yang mencipta matahari sekarang? Kemana ya Allah orangnya? Aku hancurkan sehancur-hancurnya. Karena mereka kufur. Tolak nabiku, tolak aku. Artinya, kemahiran yang mereka miliki, yang hakikatnya anugerah aku, sehingga dengan kemahiran itu mereka mampu mengubah gunung-gunung batu menjadi bandar penempatan kosmopolitan dengan pelbagai kawan. Tidak ada artinya sikit pun. Tidak ada makna faedah sedikit pun. Tidak dapat menolong sikit pun kepada mereka daripada azabku. Artinya apa? Jasa mereka membina tamadun sedasar ini tidak ada maknanya. Karena dia tidak mampu menghalang siksaku yang aku timpakan pada mereka kerana dosa mereka. Dalam bahasa mudah, seakan-akan Allah memberitahu kita, orang ni kalau dah berdosa kepada aku, apalagi kufur kepada aku dan Rasulku, aku dah tak pandang dah jasa mereka di dunia ini. Boleh mengubah hutan-hutan belantara menjadi bandar-bandar kosmopolitan pun tak ada maknanya. Boleh menciptakan pelbagai kemudahan kenderaan daripada basikal menjadi kapal terbang supersonik, tak ada maknanya. Peninggalan-peninggalan yang luar biasa, tak ada maknanya. Tidak mampu menghalang azabku yang akan menimpanya jika ia kufur padaku. Tengok. Walha jika ia beriman kepada Allah, peninggalannya itu, yang bisa jasanya itu, tamadunnya itu, dan kemudian orang selepasnya dapat memanfaatkannya, teknologi yang dia wariskan, yang ditinggalkan, dapat dinikmati oleh generasi berikutnya, ia dapat pahala berpanjangan. Syaratnya ia mukmin. Peninggalannya yang dapat dimanfaatkan oleh jenis selepasnya itu, wah, itu pahala yang mengalir jika ia seorang mukmin. Tapi karena dia kufur pada aku, kata Allah, sia-sia. Walaupun mungkin generasi selepasnya mendapat manfaat yang tidak sedikit daripada jasa mereka. Tapi mereka terseksa. Dan di Tsamud hancur. Itu yang ngeri. Begitulah Allah Subhanahu cara menghisap ni. Sehebat manapun jasa kita, kebaikan kita, perjuangan kita membina tamadun lah, bukan hanya bina bangunan, yang bina tamadun. Sehingga tamadunnya diiktiraf oleh kita hari ini, jamaah sekalian. Kan apa ya? Peninggalan kaum Tsamud ini yang sangat luas daripada Jordan hingga sepadan Saudi. Di Jordan namanya Al-Bitra. Kita panggil Petra. Al-Bitra. Yang sudah mulai dekat ke sepadan Arab Saudi.
Namanya Al-Hijr. Yang Quran sebut Ashabul Hijr itulah. Itu Allahu Akbar. Merupakan salah satu peninggalan apa ya kalau sekarang? Peninggalan al-athar at-tarikhiyah, arkeologi yang terkemuka di dunia. Dan situs ini masuk dalam daftar warisan dunia kan? Sekarang kan diakui sebagai warisan dunia. World Heritage oleh UNESCO. Bahkan dianggap sebagai salah satu daripada apa dipanggil itu? 7 keajaiban dunia ke apa? The new 7 wonders of the world. Kita akui. UNESCO ini jangan usik ini. Ini warisan sejarah yang tak ternilai hanya. Kita iktiraf. Tapi tengok. Yang melakukannya di mana sekarang? Yang biasanya apakah ia ada nilainya di sisi Allah? Dibinasakan. Itulah bila orang sudah tidak ada iman. Itulah bila amal bukan kerana Allah. Itu yang saya sebutkan tadi. Apa amal itu karena Allah? Yang karena Allah itu namanya kan ikhlas. Orang mampu ikhlas jika punya Allah. Tidak punya Allah, macam mana ikhlas? Sedangkan yang percaya pada Allah pun kadang-kadang tidak ikhlas. Allahu Akbar, sia-sia sungguh ya. Amal ni jangankan yang besar. Jasa jangankan yang kecil. Jasa yang besar pun jika bukan karena Allah, sama ada karena dia tak percaya pada Allah, atau percaya Allah tapi bukan karena Allah, tidak ada nilainya sikit pun di sisi Allah. Jika pelakunya itu tidak punya Allah, Allah hancurkan dia. Walaupun jasanya mungkin dihargai, diakui, dimanfaatkan oleh generasi selepasnya. Tapi jika orang itu percaya pada Allah, tapi bukan karena Allah, amalnya tak memberi apapun manfaat pada orang itu. Walaupun orang lain dapat manfaat. Mungkin dapat pujian daripada generasi selepasnya. Tapi pelakunya tak dapat apa-apa. Apa pujiannya? Bukan karena Allah. Sama ada bukan karena Allah, karena dia tidak percaya Allah, atau dia yakin pada Allah, tapi beramalnya bukan karena Allah. Itu saya pikir yang perlu ya kita pelajari sama. Jadi, memang ada 2 istilah ya dalam sejarah pun. Ada yang mengatakan al-Bitra yang di Jordan itu. Di timur Aman ya. Apa tuh? 260 km lebih itu. Jauh juga tuh. Jauh juga tuh. 4 jam juga kalau pergi daripada Oman. Daripada Aman kok, daripada Aman. Hinggalah sampailah meleleh istilahnya sampai ke apa namanya itu sepadan Arab Saudi. Sepadan Arab Saudi. Itu sangat luas. Bahkan saat ini Al-Bitra itu bandar yang sangat makmur pada masa itu yang sekarang pun dikagumi. Bahkan ia ibu kota, capital city bagi bangsa Nabatia atau Nabatian atau Ambat dalam Al-Quran Ambat atau kalau bahasa Arab Ambat. Dan bangsa ini menguasai wilayah yang sangat luas. Mulai dari selatan Syria sana, hingga Jordan, hinggalah Aqabah. Aqabah kan sepadan masuk. Gitu. Jadi Nabatia ini berjaya, kejayaan mereka itu dirakamkan oleh sejarah. Mula daripada abad 4 sebelum Masehi. Bayangkan. Bermula pada abad ke-4 sebelum Masehi. BC. Sebelum kelahiran Nabi Isa lah maksudnya. Hingga abad pertama Masehi. 500 tahun. 4 abad, 400 tahun lebih sebelum Nabi Isa, hingga 1 abad selepas Nabi Isa.
Dan itu bandar yang sangat maju karena ia merupakan satu, apa istilahnya, pelabuhan lah, satu pelintasan perdagangan antara negeri Syria di timur dengan Al-Bahrul Awsat, Laut Tengah, dan Eropa di utara, Mesir di barat, Arab Saudi di selatan. Jadi sebagai pasar dunia masa itu, bayangkan. Bitro yang dibina oleh kaum Nabatian itu sebagai pasar dunia, bukan karena semua tertumpu perniagaan daripada timur, utara, barat, selatan. Dan sekarang boleh masih dilihat peninggalannya. Bangunannya masih berdiri kuat dan kukuh, yang sangat mengagumkan. Mana ada bangunan atap, dinding dan lantai itu tak ada pasak karena batu diukir. Hinggalah sampai ke sempadan Saudi, namanya Ashabul Hijr itulah. Dan pernah Badar ini di dalam Al-Quran disebut kawasan karena hebat. Kaum Thamud kaum yang hebat. Saya oleh sini Al-Quran mengakui kehebatan kaum kaum Thamud ini dan juga kehebatan peninggalannya. Iya, Quran akui. Ya, contohnya dalam Al-Quran surah Al-Hijr yang boleh rujuk nanti surah Al-Hijr ayat 80 hingga 84. Itu Allahu Akbar. Kanu yankhituna minal jibali buyutan aminin. Bayangkan. Mereka ini, kata Allah, ialah aku yang bagi ilmu pada mereka, kemahiran pada mereka. Dengan sebab kemahiran aku berikan itu, yanhitun. Mereka nahata, memahat, mengukir, melukis, bukit-bukit, batu-batu yang sangat besar itu, batu penjal dan keras itu, mereka ubah menjadi tempat-tempat kediaman mewah. Buyut. Aminin. Tengok. Negara aman saja. Mana negaranya makmur. Allah akui kehebatan teknologi yang mereka kuasai pada masa itu. Tapi lagi-lagi Allah kata, walaupun sehebat manapun kejayaan duniawi mereka mencetak tamadun, dan tempat itu dianggap tempat tertua di bumi ya mas sekalian ya. Tempat itu dianggap tempat tertua di bumi. Ya, dengan adanya kawasan batu yang seluas itu beberapa puluh kilometer persegi, batu besar, bukan batu kecil. Itu maknanya tempat itu sudah sangat tua di bumi. Dan mereka ubah jadi pusat perdagangan dunia pada zamannya. Kaum yang berjaya itu namanya Thamud. Dan kita telah pelajari dahulu, mereka ini sebut sebagai kaum Thamud, yakni dinisbahkan kepada salah seorang atuk mereka. Salah seorang bernasab atuk mereka itu namanya Thamud. Tuk mereka, ayah namanya Thamud. Thamud bin Amir bin Iram bin Sam bin Nuh. Jadi keturunan Nabi Nuh lah tu. Thamud bin Amir bin Iram bin Sam bin Nuh. Dan Sam itu adalah salah seorang tok nenek moyang kaum Nabi Soleh itulah. Jadi nama kaum mereka dinamakan dengan nama salah seorang atuk mereka. Hebat. Maksud saya, kalau kita telusuri susur galur nasab mereka, ya nasab Nabi lah. Maksudnya begitu. Nasab Nabi. Dan mereka telah diberi kemampuan, ilmu yang luar biasa kerana itu tadi. Belum ada jentera-jentera berat seperti sekarang. Belum ada sistem radar seperti sekarang.
tapi boleh mampu mencipta bandar. Ya, bukan kampung, bandar. Dengan bangunan-bangunan yang semuanya terbuat pada batu-batu yang dipahat dan diukir. Itu bukan kemahiran biasa ya. Bukan kemahiran. Dan saya yakin zaman sekarang semua sudah tahu, sudah diberi peluang oleh Allah untuk melawatnya yang pasti. Tapi itulah pesan kita ya. Kalau kita nak melawat ke tempat seperti itu, memang adalah hadis daripada Nabi. Pertama, kita ya bacalah, carilah maklumat sebanyak tentang tempat itu. Karena nak dilawat itu ya ni kaum peninggalan kaum Nabi Soleh, ya ceritalah tentang Samud. Cerita panjang dapat mula. Akhirnya kita sampai tempat itu nanti kita tergambar. Kita dapat bayangkan, oh apa yang kau ceritakan semuanya. Betul-betul berada pada kita. Nangis kita. Sebab Nabi telah memberi peringatan tentang Ashabul Hijr ini. Tempat peninggalan Samud yang sekarang hanya saksi-saksi bisu itu. Kan bukan daya tarikan pelancongan yang Wallahu Akbar, walillahilhamd, bitra itu. Bayangkanlah. Luar biasa. Dalam hadis Muslim semuanya. Hadis riwayat Muslim daripada Abdullah bin Dinar, daripada Abdullah bin Umar juga meriwayatkan. Beliau berkata, Nabi SAW bersabda tentang Hijrnya, Ashabul Hijr. Disebut Hijr karena tempat itu namanya Hijrun. Maka penghuninya disebut Ashabul Hijri. Al-Hujri seperti mana yang Allah sebutkan di dalam surah Al-Hijr itulah, ayat yang ke-80. Balaqad kadzdzaba Ashabul Hijri al-mursalin. Sebut Ashabul Hijr. Nabi telah memberikan kepada kita, la tadkhulu ala haula'il mu'adzabin. Wahai sahabat-sahabatku, janganlah kamu pergi hendak melawat ke tempat-tempat orang-orang yang dahulu dihancur leburkan oleh Allah. Jangan. La tadkhulu, jangan kamu masuk, jangan kamu pergi tempat itu. Itu larangan Nabi. Illa, tapi larang itu rupanya bersyarat. Illa antakunu bakin. Kecuali dalam keadaan kamu boleh menangis. Tapi macam mana kita nak menangis? Kita melihat bangunan-bangunan semua terbuat dari batu yang sangat kagum kalau kita tidak ada maklumat sejarah tentangnya. Sebab itu tadi katakan sebelum pergi mesti cari maklumat sebabnya. Dan Al-Quran memberikan maklumat yang sangat jelas. Bila kita sudah dapat maklumat Al-Quran dan sudah terbayang apa yang Quran cerita itu seperti apa, sekarang kita berdiri di tempat itu, insya-Allah kita boleh menangis. Macam mana ya boleh hancur? Penghuni dihancurkan, tapi peninggalannya masih kuat. Macam mana suara itu begitu? Suara yang Allah kirim untuk hancur mereka. Kan bersuara kan? Soyha kan? So'ikoh kan? Tohiyah kan? Rojfah kan? Macam mana penghuninya dia yang dihantam, hancur lebur, sementara bangunannya tidak retak? Ini siksa yang betul-betul punya mata lah. Siksa punya mata, tahu siapa yang jadi sasaran. Yang Allah tak suruh ia jadikan sasaran, terselamat. Tengok. Peninggalannya dikekalkan oleh Allah, selamatkan agar ia jadi ayat buat kita, sementara pembinanya, manusianya dihancur leburkan. Dan bila kita sekarang sedang duduk, kata berada tepat situ, dan maklumat tentang apa itu sudah masuk dalam kepala kita, lalu kita bayangkan, jika sekiranya lah, ini kita bayangkan, kita ada saat itu. Kita berada saat mereka dihancurkan. Dan kita mengikuti Nabi Soleh. Kita diselamatkan. Tapi saudara-saudara kita, kaum kerabat kita, kawan karib kita dihancur leburkan. Macam mana perasaan kita? Itu tujuannya. Nabi kata, jangan pergi kecuali kamu menangis. Masalahnya macam mana kita nak menangis kalau tak dapat
Sebab kalau tak ada maklumat lebih dahulu, jangan saya, ya paling pergi selfie lah kan. Paling, besarnya, macam mana ya buat ni? Ini unta ni, gambar unta ni, dia ini besar ni. Macam unta betul lah. Ini tentu asalnya cantik ni. Ya memang ada gambar unta yang dilukis luar biasa indahnya. Sangat besar. Saya tu mujizat yang Allah tunjukkan pada buat mereka pun unta betul. Dan unta keluar pada batu. Sebagaimana mereka mengukir unta daripada batu. Kecuali kamu menangis. Fa illam takunu bakin, tengok. Tegas Nabi larang. Jika kamu tak boleh menangis, sebab makna tempat itu bukan untuk seronok. Tempat itu bukan untuk bersukaria. Minta maaf Tentu tempat itu bukan untuk penggambaran. Background video klip tentang apa namanya. Berbulan madu, tentu bukan. Sebab itu Nabi kata, bila kamu tak boleh menangis, fala tadkhulu alaihim. Jangan kamu pergi masuk ke tempat itu. Jangan. Apa alasan Nabi? Antus ayyusibakum mithlu ma asabahum. Dikhawatirkan nanti akan menimpa kamu apa-apa musibah yang telah menimpa mereka dahulu. Keras tak keras amalan Nabi? Keras. Keras. Larangan tapi bersyarat. Jangan pergi. Karena tempat itu yang dihuni oleh kaum yang Allah hancurkan. Tapi ya Rasul, kami pergi tidak melihat kesan sejarah mereka. Tidak mengagumi sedikit ini. Ya, pergilah boleh. Tapi menangis. Pastikan kamu boleh menangis. Dan untuk memberikan kamu menangis, ya maklumat kena banyak-banyak dahululah. Dan rasakan kamu seakan-akan hidup pada zaman itu dan kamu menyaksikan mereka dihancurkan. Ketakutan kita jemaah sekalian. Sila kalau boleh menangis di sana. Nah, ini menangis tentulah hati yang bersih maksudnya adalah hati ini bila lembut mudah menangis. Tapi kalau kamu tak boleh menangis, jangan sekali-kali pergi. Takut, khawatir nanti musibah yang pernah menimpa mereka Allah akan tiban pada kamu. Dan Nabi pernah melalui ini. Ya, sampai pernah dalam peperangan Tabuk kan Nabi SAW pernah melalui Ashabul Hijr ini. So, itu Nabi ingatkan ini yang akhirnya menyebabkan turunnya ayat Akhirnya Allah turunkan ayat daripada surah At-Taubah kalau tidak salah. Dalam surah At-Taubah ayat 117 dan 118. Dua ayat dalam surah At-Taubah itu turun yakni berkaitan dengan itu kan, perang Tabuk yang sampai ke Ashabul Hijr itu kan. Tuh. Jadi menangis ini ada menangis yang berpahala, ada menangis yang berdosa, macam-macam menangis. Ini termasuk menangis yang disuruh nih. Nah, sekarang Anda bayangkan misalnya. Itu jadi jangan terlalu ini ya. Istilahnya jangan pukul rata kalau nak beli sesuatu tuh. Saya masih ingat dahulu. Ini cerita agak lama lah, tahun 80, 90 kah? 91. Ada orang menangis. Berdiri di Mutasam tuh menangis. Dia tak terkata apa-apa. Polis Arab yang jaga Ka'bah tu dihalau orang tu. Haram. Haram, roh ya akhi, haram. Dalam hati kecil saya karena agak jauh. Kenapalah orang menangis dihalaukannya haram. Dan saya melihat di Raudhah Maqam Nabi orang ziarah menangis. Boleh jaga pun, cepat. Pergi cepat. Haram. Menangis boleh haram. Apa fikir menangis itu maknanya? Oh, dia menangis sebab dia minta rezeki pada Nabi, gamaknya yang dia fikir itu. Allah. Janganlah pukul rata.
Kalau kita berada di depan piramid, berada di Bitra, berada di Ashabul Kahfi, kan? Bila kita punya maklumat banyak tentang mereka sebelum pergi, lalu kita bayangkan kita hidup pada masa itu pun kita boleh menangis, dan Nabi bahkan suruh menangis. Dari tangisan yang disuruh. Sekarang macam mana? Kalau dalam otak kita dah penuh dengan maklumat tentang Kaabah. Bagaimana sejarah Kaabah. Macam mana dahulu Ibrahim meninggalkan anak istrinya di situ. Macam mana, macam bla bla. Lalu kita sekarang berada di tempat itu. Dan pikiran kita melayang ribuan tahun dahulu. Terbayang ada perempuan tua dengan bayinya berdua-dua. Dan kedua ini ada kekasih Allah. Karena kita dapat merasakan seakan-akan peristiwa yang ribuan tahun dahulu itu ditayang oleh Allah depan kita, dan kita dapat merasakan, lalu kita menangis. Apakah menangis seperti itu namanya syirik? Justru menangis seperti itu bagus. Itu bagus. Ada orang ziarah Nabi, menangis. Menangisnya terbayang. Aku ini orang kampung, jauh daripada Rasulullah. Selama ini aku hanya diizinkan menyebut namanya. Sangat merinduinya, sangat mencintainya. Jasa Nabi terlalu besar. Karena dia faham sejarah. Aku pula diizin oleh Allah untuk menjadi pengikutnya. Cintanya pada Rasul luar biasa. Sekarang pula diizin oleh Allah duduk. Berada dekat dengan makomnya. Dekat dengan rumah tempat tinggalnya. Kalaulah rasa seperti itu tidak menyentuh hatinya dan menangis, saya tidak tahulah. Mungkin hatinya terlalu keras, atau mungkin takut menangis dianggap syirik. Nah, ini bahayanya. Jadi tolong jangan pukul rata. Ada menangis yang, Masya Allah, bahkan itu makom tinggi. Salah satu di antara makom, satu yang membolehkan orang itu dapat makom tinggi, itu menangis. Al-buka min khosyatillah. Itu salah satu asbab yang membolehkan orang bebas daripada neraka dan masuk surga bahkan. Walaupun ada juga al-buka, menangis yang haram, ada. Ada nangis yang makruh, ada. Ada nangis yang... Jadi jangan pukul rata. Ini tidak. Orang duduk mutazam menangis, polis Arab halau. Pergi. Pikiran polis Arab tadi lah. Mungkin saya mungkin dipikir orang ini menangis karena minta kepada batu ke apa. Ya kalau itu hanya syariat, tapi mana tahu orang itu menangis karena itu. Jadi bila kita cerita macam itu, tolong jelaskan daripada alif hingga ya. Hari ini tajuk apa? Menangis. Boleh. Sarahan tajuknya apa? Menangis. Menurut agama Islam. Nanti kan mungkin salah satu ibadah yang sangat besar di sisi Allah yang kita jarang atau belum mampu melakukannya, mungkin menangis. Sama saya pernah menjelaskan diri sebenarnya dalam kelas lain ya, bersiri itu. Nah, apa nama tentang tata jawab menangis. Saya kesimpulan saya, mari mulai hari ini selepas habis bersiri saya ajak jamaah, mulai hari ini mari kita belajar menangis. Insya Allah belum terlambat. Karena tidak mudah. Saya sering merasakan. Jangan-jangan ibadah yang semulia seperti ini, dalam hidup kita hingga hari ini, kita belum pernah melakukannya atau jarang-jarang melakukannya. Wah, Nabi itu orang yang sangat kuat menangis. Abu Bakar, Allahu Akbar. Ingat tak? Ketika Nabi sedang sakit, tak mampu nak jadi imam. Lalu suruhlah Aisyah Ummul Mukminin istrinya untuk suruh ayahnya Abu Bakar menggantinya. Aisyah Ummul Mukminin mula-mula merasa berat, ya Rasulullah. Janganlah ayah yang kau suruh jadi imam. Bahasa mudahnya gitulah. Ayah ini orang hatinya lembut. Dia tak tahan menangis. Baca Quran berapa ayat menangis. Bayangkan bila nanti solat jadi imam, baca Quran, lalu ingat bahawa tempat itu tempatmu, engkau pula masih hidup, pasti dia tak tahan menangis.
Ya, Abu Bakar orang yang kuat menangis. Tapi menangis yang itulah karena ketinggian makomnya di sisi Allah. Oh, buka macam ini, saya kata nanti. Ibadah yang sangat tinggi. Termasuk ini tadi lah. Kenapa Nabi malah suruh menangis? Jangan pergi, kecuali menangis. Kalau menangis, sila pergi. Allahu Akbar. Artinya, tempat itu sebenarnya bukanlah tempat larangan untuk dilawat secara mutlak. Larangan melawat itu tidak secara mutlak. Gitulah. Rasa-rasa kita ada mampu kemampuan untuk menangis, sila pergi. Tapi kalau rasa-rasa hati kita masih keras karena tak cukup pengetahuan tentangnya, hanya untuk sukaria, seelok-eloknya tak payah pergi. Begitulah masuk hadis ini. Jadi itu perlu dijelaskan ya, yang lengkap penjelasannya supaya nanti kita tak salah faham. Tak salah, sebab kalau salah faham kan nanti jadi susah ya. Jadi susah. Baik. Di sini tengok jamaah sekalian ya, Allah Subhanahu wa taala kata punca Samud dihancurkan dosanya yakni kafaru rabbahum. Tolong perhati betul-betul ya. Kafaru rabbahum. Inna Samud kafaru rabbahum. Sungguhnya Samud itu kufur akan Tuhannya. Apa beza antara kafaru rabbahum dengan kafaru birabbihim? Ada ba dengan tidak ada ba. Contohnya beginilah ya. Baik, ini kajian bahasa sebetulnya ya. Kajian bahasa. Ya mungkin nanti akan memberi manfaat kepada kita. Saya ulangi, dalam ayat ini Allah berfirman, ala inna samuda kafaru rabbahum. Betul ya? Berarti ya, ala ketahuilah, inna samud kafaru mereka kufur rabbahum. Jadi terus maf'ul bihnya. Tak ada apa-apa tambahan. Kafaru rabbahum. Kufur akan Tuhan mereka. Betul? Tetapi coba lihat dalam ayat yang lain, banyak ayatnya, tapi saya pilih satu ayat saja. Lihat katalah surah Al-Mulk. Saking jamaah sudah menghafalnya. Tabarakalladzi biyadihil mulku wa huwa ala kulli syai'in qadir. Ayat yang ke-6 coba. Coba bandingkan dengan surah Al-Mulk ayat ke-6. Buka ya ayatnya. Saya yakin dia mau buka. Dalam ayat itu Allah berfirman, A'udzubillahi minasyaitonirrajim, walladzina kafaru bi rabbihim adzabu jahannam wa bi'sal masir. Ada ya? Walilladzina, dan bagi orang-orang yang kafaru mereka telah kufur bi. Nah, ada ba. Bi rabbihim, dengan Tuhan mereka. Tadi kafaru rabbahum. Bagi mereka azab jahanam, dan jahanam itu seburuk-buruk tempat kembali. Nah, baik, karena ini tadabbur, ayat seperti ini saya perlu sampaikan ya. Walaupun mungkin bagi sah kita macam tak ada apa pun, sebab terjemahnya sama je. Kafaru rabbahum, mereka kufur Tuhan mereka. Kafaru birabbihim, mereka kufur dengan Tuhan mereka, sama je. Ini beza je mas sekalian. Bukan suka-suka tambah ba. Al-fariq bainahuma kabir, kata orang Arab, kata mufassir ahli bahasa Arab. Al-fariq bainahuma kabir. Perbezaan di antara kedua-dua diksi ini, kafaru rabbahum dengan kafaru bi rabbihim, besar.
Perbezaannya apa? Kalau kafaru rabbahum tak ada ba, contohnya ayat yang sedang kita pelajari ini, perangai kaum Tsamud ini, kafaru rabbahum maknanya sataru wujuda rabbihim. Kafaro itu mana sataro, menutup. Jadi kafaru rabbahum maknanya mereka itu kufur akan Tuhan mereka, maknanya mereka ini kufur akan kewujudan Tuhan mereka. Okey. Mereka kufur akan kewujudan. Mereka tidak percaya akan kewujudan Allah. Itu kalau tak ada ba. Kafaru rabbahu. Mereka tidak meyakini kewujudan Tuhan. Itu mereka sembah patung, sembah itu dong. Nah, orang yang tidak meyakini kewujudan Allah, walaupun mereka percaya adanya Tuhan ya. Saya ulangi, mereka percaya adanya Tuhan. Buktinya mereka sembah patung dianggap sebagai Tuhan. Menyembah pokok ya sebagai Tuhan. Menyembah apa lagi lah, bintang kapal dianggap sebagai Tuhan. Maknanya mereka meyakini adanya Tuhan. Tetapi mereka tidak meyakini kewujudan Allah. Satu-satunya Tuhan yang sebenar. Nah, orang seperti ini Allah kata kafaru rabbahum. Adapun kafaru bi rabbihim, kafaru bi, itu merujuk pada orang-orang ya, yang mengiktiraf, yang mengakui kewujudan Allah, tetapi lam yu'minu bih. Tapi mereka tidak mengimaninya. Mereka tidak mengimaninya. Ditanya, awak percaya adanya Allah? Percaya, percaya. Awak beriman kepada dia, patuh pada dia, dia saja yang berat disembah? Itu tak adalah. Walaupun kami yakin kepada Allah, tapi kami lebih percaya Tuhan yang inilah. Ini kafaru bi. Paham ya? Jadi kalau ada ba, maknanya dia percaya kewujudan Allah, tapi tidak mengakui ketuhanannya. Orang kafir Makkah itu percaya kewujudan Allah. Ditanya siapa yang cipta langit? Allah. Siapa yang turunkan hujan dari langit? Allah. Siapa yang menghidupkan, mematikan? Allah. Tapi bila mereka berkorban, yang mereka sembah siapa? Allahu Akbar. Kalau kamu percaya Allah itu ada, kenapa kamu sembah itu ke mana? Nah, ini kafaru bi namanya. Yakfuruna billah. Paham ya? Ada ba. Kaifa takfuruna billahi. Ada ba. Itu merujuk pada orang-orang yang mengakui kewujudan Allah tapi tidak meyakininya, mengimaninya, mematuhinya. Adapun Tsamud itu lagi dahsyat. Bukan sekadar tidak beriman, mengakui kewujudannya pun tidak. So, Tsamud itu dahsyat, sangat dahsyat. Agak-agak hari ini, mana yang lebih ramai? Dunia hari ini agaknya bumi ini dihuni mana dari dua ini, dua bangsa ini maksud saya, dua golongan ini. Pertama yang tidak mengakui kewujudan Allah, apalagi mengimani, mengakui kewujudannya pun tidak. Yang kedua mengakui, mengiktiraf kewujudan Allah, tetapi tidak mengimaninya, tidak mempercayainya. Dunia sekarang ini agak mana yang lebih banyak? Golongan pertama atau kedua? Apa jamaah boleh tulis dalam chat itu, saya nak tahu jawapannya. Tolong ada, tolong dalam chat itu tulis. Saya nak tahu. Walaupun saya sebenarnya khusnudzon Yasiran ya. Saya khusnudzon. Maksudnya berbaik sangka yang depan saya ini sebenarnya ada yang mendengarnya.
Tapi saya ingin tahu, saya ingin tahu coba ya, mana yang lebih baik sekarang ini. Pertanyaannya, kafaro kafaro yang apa namanya bi atau kafaro tak ada bi? Kafaro dengan ba atau kafaro tak ada ba? Yang banyak sekarang ini. Kafaro yang ada ba ya? Yang ada ba. Ya. Orang Nasrani ya masuk mana? Kafaro ada ba kan? Yahudi kafaro ada ba. Banyak kafaro. Yang betul-betul tidak mengakui kewujudan Allah. Ya kita tak pasti di mana ya. Contoh macam orang etis umpamanya. Betul gak orang etis ini betul tidak meyakini dan di mana ya? Kalaupun ada negeri mana yang etis? Betul-betul tak percaya dengan Tuhan dah. Maknanya langit ini, bumi langit dan isinya ada dengan sendirinya. Begitulah. Semuanya ada dengan sendirinya. Semua serba kebetulan. Alhamdulillah, alhamdulillah. Kedua-duanya memang kufur. Pertanyaannya sekarang, kalau orang yang mengakui kewujudan Allah sahaja, tetapi ia tidak meyakininya, Allah ancam dengan jahanam. Tadi kan dalam surah Al-Mulk itu kan jahanam kan? Dan jahanam itu seburuk-buruk tempat kembali. Agak-agaklah ancaman Allah kepada mereka yang tidak mengakui kewujudannya. Cuma Allahu Akbar. Patutlah jemaah sekalian ya. Samud ini dihancurkan oleh di dunia pun dihancur leburkan, di akhirat wallahu a'lam bishawab. Sementara orang kafir Makkah, ya Masya Allah. Mereka tak ditimpa musibah pun, ya mati dalam peperangan lah. Matinya kafir juga lah. Tapi kan tidak dihantam dengan musibah gempa bumi, ditelan di bumi, sambar petir. Mati, hidup semula kan, dan sebagainya. So, paham ya? Jadi, itu perbezaan antara kafaro ada ba, kafaro bi, katalah kafaru billah dengan kafarullaha. Maknanya lain. Kafaru birabihim dengan kafaru birabihim. Jamaah sekalian, selesai sudah kisah Soleh dan kaum Samud. Di dalam Al-Quran, ya saya galakkan saja jamaah sekalian, kisah Samud ini atau Soleh ini bukan hanya dalam surah Hud saja, ada dalam surah Al-A'raf, ada dalam surah Asy-Syu'ara, juga ada dalam surah Al-Hijr. Tolong nanti di sementara bulan Ramadan kan tadarus kan. Maksud saya bulan Ramadan kan minta maaf ya relatif meningkat lah. Relatif meningkat kesungguhan kita baca Al-Quran. Nanti tolong perhatikan. Dalam surah Al-A'raf pun ada, dalam surah Asy-Syu'ara pun ada, dalam surah Al-Hijr pun ada, dan dalam surah Hud. Kisah Samud ini. Dan perhatikan, walaupun mungkin keempat-empat surah tadi cerita kaum yang sama, tapi cara Allah, jalan penceritaannya berbeza-beza. Bukan maknanya bercanggah ya, saling melengkapi. Kalau kita kumpulkan ayat-ayat tentang Samud dalam pelbagai surah tadi, lalu kita fahami dan kita tarik kesimpulan, insya Allah kita akan mendapatkan pengajaran yang lebih sempurna, pengertian yang bahasa saya, pengertian yang lebih utuh. Bukan terpotong-potong, bukan tetap tajazuk, bukan hanya bisa partial, tapi secara komprehensif, syumul, secara utuh. Itu cara dia kalau kita ingin mentafsirkan ayat, ya. Dari ayat. Ada satu istilah namanya mentafsirkan ayat dengan sistem puzzle. Tahu puzzle? Puzzle itu mainan kanak-kanak.
Contohnya beginilah, kalau cerita katalah tajuknya apa? Tajuknya yakni riba banyak. Kumpulkan semua ayat riba. Setelah terkumpul semuanya, difahami dan ambil kesimpulan, mengambil kira semua ayat tadi. Nah, itu cara yang paling bagus. Tapi memanglah kena rajin. Cerita katalah tentang apa umpamanya? Oh, tentang birrul walidain umpamanya. Kumpulkan semuanya dan jadi kita akan belik-belik ayat. Ya, atau kalau istilah orang dulu namanya tafsir maudhu'i ya. Itu lebih mendalam nanti kita memahaminya. Baik, sekarang kita pindah kepada kisah baru Nabi lain, yakni kisah Khalilullah Nabiullah Ibrahim alaihissalam, yang baginda mendapatkan gelaran apa namanya Khalilullah, yang mendapat gelaran Abul Anbiya, bapa para nabi. Karena memang kebanyakan nabi dan rasul utusan Allah itu bernasabkan Nabi Ibrahim. Ima nabi-nabi berdarah Israiliyah atau nabi berdarah Ismail. Melalui jalur Ishak atau jalur Ismail. Yang melalui jalur nasab Ismail seorang aja lah, dua lah, Ismail dan Muhammad SAW. Yang melalui Ishak, banyak. Daripada Ishak, Yakub, sampai Nabi Isa. Itu semua berdarah Nabi Ibrahim. Tapi menariknya di dalam Al-Quran, ini kalau kita sedikit ini mukadimah ya, kajian ya mas ya. Walaupun ini semua kajian yang tersendiri ya. Tadi saya katakan Nabi ini secara umum nasabnya itu semua kepada Nabi Ibrahim. Ya. Yang pertama nasabnya melalui Ishak, Nabi Ibrahim melahirkan Ishak, Yakub, Yusuf, hingga Nabi Isa, itu Nabi-Nabi Bani Israel. Yang kedua, Nabi nasabnya melalui Ismail. Ismail pun kan Nabi. Ismail hanya melahirkan atau menzuriatkan seorang Nabi saja, Muhammad SAW. Kan begitu kan? Jadi yang paling ramai yang darah ini. Dari dua anak Nabi Ibrahim, Ishak dan Ismail, keduanya anak kandung Nabi Ibrahim. Walaupun kita maklum, berbeza ibu. Berbeza mak. Ya. Ibu Nabi Ismail, Hajar. Ibu Nabi Ishak, Sarah. Kita tahu itu. Ya. Kedua-dua Nabi ini, Allahu Akbar lah. Kalau ikut maklumat yang diberikan Al-Quran, dari awal-awal lagi Allah telah memberikan maklumat. Bagaimana karakter Nabi utusan Allah yang nasabnya melalui Ismail dan yang Nabi-Nabi yang nasabnya melalui Ishak. Itu sudah ada maklumat daripada Al-Quran. Nanti ini saya ingat di kajian yang tersendiri, dan saya hanya membuka pintu aja, saya nak bagi kuncinya saja. Jamaah nanti tolong kaji yang lebih lanjut. Karena ini menarik kajian ini. Begini ya, ketika Allah anugerahkan Ismail kepada Nabi Ibrahim, kan Ismail lebih tua daripada Ishak kan? Ishak. Belum dapat Ismail. Nabi Ismail diberi gelaran oleh Allah. Diberi gelaran oleh Allah Subhanahu wa taala sebagai, lihat firman Allah Subhanahu wa taala, ini ciri dan ini sifat Nabi Ismail. Sifat Nabi Ismail. Lihat di dalam surah As-Saffat. Nah, ini mukadimah ya, karena kita nak bicara nanti surah kisah Nabi Ibrahim yang sangat menarik. Banyak pengajaran menarik, maksudnya banyak pengajaran. Tapi sebenarnya saya ingin sampaikan dahulu,
Dari dua anak Nabi Ibrahim, lahir banyak Nabi. Sehingga Ibrahim mendapat gelaran Abul Anbiya. Dua anak Ibrahim ni, anak kandung ni berbeza ibu. Dari kecil lagi, dari baby lagi, Allah dah beri sifat yang berbeza untuk Ismail dan juga untuk Ishak. Sifat yang Allah berikan kepada Nabi Ismail, itu Allah sebutkan dalam surah As-Saffat, surah 37, ayat yang ke-101. Surah 37, ayat 101. Lama Nabi Ibrahim memohon pada Allah agar Allah anugerahkan anak. Lama sungguh. Rabbi habli minas solihin, itu lama. Akhirnya Allah kabulkan doa permohonan Ibrahim. Apa kata Allah? Fabasyarnahu bighulamin halim. Famaka basyarnahu, kami telah berikan khabar gembira kepada Ibrahim. Yakni kami akan berikan anak, khabar kepada Ibrahim, bighulamin, dengan anak. Halim, yang halim. Ya, halim kita tahu mana lemah lembut, penyabar, tidak tergesa-gesa, tidak gopoh kapah, lebih suka memaafkan orang daripada membalas dendam, lebih suka menangguhkan balasan kepada orang bersalah, walaupun dia mampu membalasnya saat itu halim. Jadi halim ni lebih kepada pribadinya, hatinya, jiwanya, akhlaknya. Itu gelaran yang Allah berikan kepada Nabi Ismail. Ingat ya, gulamun halim, halim. Sementara Nabi Ishak, ya Mas sekalian, Nabi Ishak, yakni anak Ibrahim yang kedua selepas kelahiran Nabi Ismail, gelaran yang Allah berikan pada Nabi Ishak, lihat di dalam surah Al-Hijr. Surah Al-Hijr, surah yang ke-15. Surah 15, ayat 53. Ini sebagai maklumat saja jemaah sekalian ya, sebagai bahan kajian. Nanti jemaah boleh kembangkan kajian ini. Saya bukakan bagi tajuk-tajuknya saja. Ini perlu, sangat menarik. Saya yakin jemaah akan menarik jika kita kaji betul-betul. Surah 15 ayat 53. Allah berfirman tentang Ishak. Ketika Allah utus malaikat untuk membinasakan kaum Nabi Lut, sebelumnya Allah perintahkan malaikat singgah di rumah Nabi Ibrahim. Diringkas kata singgah Nabi Ibrahim, dan ini nanti ayat kisah yang akan kita pelajari. Jadi bertamunya para malaikat ke rumah Ibrahim sebelum melaksanakan tugas menghancurkan kaum Nabi Lut. Apa yang dibawa oleh malaikat? Berita apa yang dibawa oleh malaikat ke jumpa Ibrahim? Qalu, berkatalah mereka para malaikat yang jadi tetamu Ibrahim, la taujal, janganlah engkau takut wahai Ibrahim, inna, sesungguhnya kami malaikat utusan Allah ini, nubasyiruka, hendak memberi kabar gembira kepada engkau wahai Ibrahim, bighulamin, dengan kelahiran seorang anak alim, yang pandai. Alim, banyak ilmu. Alim itu pandai. Waktu itu Nabi Ibrahim belum punya anak. Ishak belum lahir. Istrinya pun belum mengandung. Tapi malaikat dah diberitahu kepada Ibrahim atas perintah Allah, Allah nak bagi kamu anak lagi Ibrahim. Yang anak yang satu ini, yakni gulam alim, pandai, pintar. Bahasa sekarang, IQ dia tinggi. Kerana anak yang Allah berikan pada kamu sebelumnya, yakni Ismail, yang sekarang tak duduk dengan kamu, gulamin halim.
Anak yang halim. Tengok. Sifat yang Allah berikan berbeza. Anakmu yang bernama Ismail itu hulamun halim. Halim itu lebih kepada hati. Ya, istilahnya apa tuh? SQ dia tinggi. SQ dia pandai mengawal emosi. Oh, luar biasa. Ya. Apa nama? EQ, SQ dia tinggi. Sementara anak yang Allah berikan pada kamu nih, namanya Ishak ini, yang kedua, belum lahir. Ini IQ dia tinggi. Hula min alim. Jadi masing-masing sudah diberikan oleh Allah kelebihan. Ismail kelebihannya daripada halimnya. Dari hatinya. Akhlaknya. EQ dan SQ dia. Kalau boleh katakan istilah begitulah. Sementara Nabi Ishak, yang Allah anugerah kepada Nabi Ibrahim, Allah lebihkan dari segi IQ dia. Sebab itu mendapat gelaran alim. Pandai, bijak, pintar. Rupanya betul jemaah sekalian. Iya. Keturunan Nabi yang jadi keturunan Nabi Ismail hanya seorang. Nabi Muhammad. Apa kata Nabi Muhammad? Dan apa gelaran Nabi Muhammad yang Quran sendiri berikan? An-Nabiyul Ummi. Nabi yang ummi. Nabi pun memberitahu pada umatnya. Nahnu qaumun ummiyun. Kami ni kaum yang ummi. La naktub wa la naqra. Kami tak baca, tak tulis. Maknanya dari segi IQ memikir pelan-pelan. Tak ada kelebihan. Kenapa? Halim. Tapi tengok akhlaknya. Sehingga Nabi dengan tegas menyatakan, innama bu'ithu liutammima makarimal akhlak. Aku ni diutus oleh Allah, lain tidak. Semata-mata untuk membetulkan akhlak budi pekerti. Akhlak itu kaitannya dengan halim itu. Jadi Nabi dalam dakwahnya tengok, lebih mengedepankan akhlak. Akhlak luar biasa, ditekankan. Akhlaknya pada sahabatnya, akhlak pada jirannya, akhlak pada musuhnya. Iya. Dan itu berjaya luar biasa. Akhlak. Utamaan yang Nabi. Ini bukan maknanya yang lain tak utama ya, jangan salah faham. Tapi Nabi lebih menonjolkan akhlaknya. Betapa tidak dihalau oleh orang Taif nak berdakwah, dibaling batu, tercedera, duduk seorang diri di kebun. Malaikat datang nak memberi bantuan. Kalau Nabi mau dah dihempap saja orang Taif dengan bukit. Sebab itu Malakul Jabal. Nabi kata, jangan. Jangan kamu hancurkan mereka. Betul mereka itu tolak ajaranku. Tapi kalau kamu hancurkan mereka, mereka pupus zuriat. Biarkan mereka hidup. Manalah tahu, aku harap nanti ada anak cucunya menerima aku. Tengok. Bukankah waktu Nabi tidak lagi menggunakan, ini jemaah sekalian. Kalau ikut hitungan matematik, kalau ikut hitungan logik, ialah dia sudah jahat, hancurkan aja. Itu hitungan matematik. Tapi Nabi ini halim. Jangan. Walaupun mereka ini patut kamu hempap dengan bukit, tapi mana tahu nanti anaknya. Kalau kamu hempapkan, tak ada anak deh. Tak ada durian. Tengok Nabi. Berbeza dengan Nabi-Nabi berketurunan Nabi Ishak. Nabi Bani Israel. Karena Nabi saya itu hulamun alim, pandai, maka Nabi-Nabi Bani Israel ini semua pandai, cerdik. Hebat belaka ya mas kalian. Dan dakwanya banyak hujah. Tengok Nabi Musa. Tengok kaum Nabi Musa. Protes itu. Banyak gunakan di sini. Musa, kami ni leceh lah apa. Makan susah, boleh tak Tuhanmu ni bagi makan percuma je. Bagilah mana salwa. Musa, leceh lah. Boring ngasih mana salwa. Kami nak rindulah makan bawang ke, makan kacang ke. Musa, kami tak percayalah. Apalah. Betul, walaupun baru kami melihat laut terbelah pasal tongkatmu yang ajaib itu, tapi kami nak juga Tuhan macam dia orang punya itu. Boleh tak awak buatkan Tuhan macam Tuhan mereka? Suruh buat batu, tengok. Dia banyak hujah, banyak melawan, disuruh itu.
Allah suruh kamu sembelih lembu lah, Bani Israel. Kalau kamu nak tahu siapa pembunuh lembu tu lembu yang macam mana ya? Besar ke kecil? Macam-macam pertanyaan digunakan ini semuanya. Bahkan keturunan Bani Israel, nabi yang tak disebut sebagai nabi tapi Allah sebutkan Zulkarnain, tengok. Hebatnya Mas Iran. Nabi Sulaiman, hebat belaka. Itu berdarah Ishak semuanya tu. Berdarah Ishak. Hingga hari ini otaknya bilion. Nabi Muhammad. Kan memang duriatnya tok nenek moyang lain. Nabi berketurunan Ismail yang halim. Nabi-nabi yang lain Bani Israel, Bani Israel keturunan Ishak yang alim. Tapi tengok, sebanyak mana Nabi Allah turun pada Bani Israel? Banyak. Tapi berapa banyak umat yang mengikuti agamanya? Boleh dihitung dengan jari. Itu pun yang mengikuti, boleh dikira lagi dengan jari yang betul-betul ikut. Yang lain sudah merusakkan agama. Tapi tengok, yang utusan Nabi Muhammad, walaupun seorang, dengan kejayaannya berdakwah mengedepankan akhlak. Akhlak pada Allah, akhlak pada ini. Ya Nabi ini orangnya pemaaf, mas sekalian. Pemaaf. Nabi Musa, ya Allah, amin. Ini kami dah tak ada mak kamu, ya Allah. Kami hanya boleh ada punya diri kami dan kami lah hancurkan aja. Allahumma hancurkan ya lah. Allahu Akbar. Nah itu boleh jadi kajian yang hebat tuh kalau dalam ini. Ishak, Nabi Israel berdarah Ishak. Ishak itu gulamun alim, IQ dia tinggi. Nabi Muhammad keturunan Ismail. Ismail itu gulamun halim. Nih, penyayang. Sebab itu kalau kita baca ajaran-ajaran Islam yang mestian, semua tidak terlepas daripada akhlak. Iya, hatta berdakwah dengan orang kafir pun akhlak. Bayangkan, Nabi mula-mula berdakwah kepada umat yang betul-betul hancur segala-galanya. Akidahnya hancur, buatan hancur, makna hancur. Nabi hanya kata, Qulu la ilallah, tuflihu. Ucapkan la ilallah, kamu berjaya. Itu ya, ucapkan dulu Alhamdulillah. Lalu baru Nabi ajar sikit. Allah Akbar. Ada seorang sahabat, ya Rasulullah, anak muda semua. Kami ini ingin jadi orang baik, ya Rasulullah. Kami jadi Muslim yang baik. Tapi ya Rasulullah, kami izinkan saya berzina. Pelik, sahabat, izinkan saya berzina. Saya ingin jadi orang Muslim, ya Rasulullah. Tapi tolong izinkan saya berzina. Tanya kepada Nabi di hadapan sahabat. Apakah Nabi marah? Tak. Walaupun sahabat yang lain sudah bising. Nabi kata, tak apalah. Kamu ingin berzina? Iya, ya Rasul. Nah, sekarang saya tanyalah. Kalau ada orang berzina dengan mak kamu, macam mana? Aku akan bunuh dia, ya Rasul. Kalau dia berzina dengan kakak perempuan kamu, aku taruhkan nyawaku, ya Rasul. Kalau berzina dengan adik perempuan kamu, Nabi sebut perempuan yang ada nasabnya. Begitu jugalah nanti kalau kamu berzina dengan perempuan, boleh jadi perempuan itu mak orang, istri orang, kakak orang. Macam juga nanti kamu akan dibunuh. Oh, kalau begitu aku tak akan berzina, ya Rasul. Nabi menghalang niat pemuda nak berzina dengan akhlak. Bukan dengan maki-maki. Bukan ancaman neraka. Walaupun tidak boleh. Boleh juga. Tengok, Nabi ancam. Akhlak. Nabi betulkan siapa yang salah solat. Solatnya laju. Kom, pasal berdiri lagi lah, solat lagi lah. Awak belum solat. Apa Nabi marah-marah? Tidak. Nabi dengan akhlak. Oh, rupanya kamu tak paham. Lain kali kalau solat, kamu mesti gini-gini gitu. Tolong itu teruskan sendiri. Saya membuka masalah saja. Boleh dikaji ya. Wallahu a'lam. Subhanakallahumma wa bihamdika asyhadu an la ilaha illa anta astaghfiruka wa atubu ilaik. Wa tawassaw bil haqq, tawassaw bis sabr. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.